Alhamdulillah. Wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Syukuru maraja sitinaja ripalisu lao ri Puang Allah Ta'ala. Nennia to mappuji simata pula lao ri alena. Naripaccueri salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sarekko ammengngi nasimata sisompung akkaceretta lao ri Nabitta melalui salawa'na. Nasaba nigi-nigi tau rirampei asenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri olona na de nassalawa, rirekengngi tau kaminang masekke. Naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Al-bakhilu man dzukirtu indahu walam yusalli alayya." Kemudian, sikira-kira sukkuru ri pappalecce'na Al Ustaz Kiai Haji Muhammad Said Musamma, nellaui sarekko ammengngi pessu toa rampe-rampe cedde, iya engkae hubunganna purae narampe alena anre gurutta enre, naikia sebelumna to malebbi engkae hadir, mello addampenga lao ridi narekko iyewe kesempatakku pakewe, nassabari nakurang matu pakkutanata lao ri alena anre gurutta, nasaba riala tosi wettunna saisa. Na upaccueri nasaba sitongeng-tongenna iyana tawirekki alena Ustaz, dena risseng mangke, menengeloi riangke-angke lino, de'to gaga risseng bandingkangi. Makkeda kira-kira magaro angke'na narekko ripasisompungi, yarekko nibandingkangi seddie sewa-sewa. Karena matane'na nennia malamunna, koettopa maladde'na angke'na, uwakketaurengngi narekko loki coba-cobi bawang tiwi'i, natebbiak bawangngi, nadegaga lecceriki cedde. Narimakkuannanaro welloi pada idi maneng, narekko mappakkumi ye elo-elo'ta pasipole maddeppungeng yarega nade, yakingnga de tolle lolongi cedde, nalebbikeng kade. Ibarat panre ulaweng, narekko melo'i mebbu rante na de'na pasisompungi mattaru-taru, de'ni mancaji geno. Apalagi ye batena Ustaz, saba witai ya napappongi mappamula pole ri pokokna, na insya Allah witai melo'i napasisompu mattaru-taru. Sompu mattaru-taru nasaba napergunakanna kitta Syarhul Hikam. Syarhul Hikam. Jaji, upattigaki to malebbi engkae hadir. Iyapa taulle lolongengngi narekko kareso temmappettu, temmangingngiki, mattungka-tungkaiwi nennia mattongeng-tongengi. Nasaba iyewe anu matane to malebbi engkae hadir. Muriro sitongeng-tongenna narekko urasakangngi, tujuanna matu lo dicapai iyaro nappagguruangnge ustaz ceddi bawang. Iyanaritu at-tauhidu lillah. Appassewwa bawang lao ri Puang Allah Ta'ala, iyaro bawang. Jaji, pekkogi carata narulle capai iyaro paddupai ri watakkaleta riasengnge mappassewwa lao ri Puang Allah Ta'ala. Na tentu mega lalenna. Nainappa rirapi. Nomoro seddi mesti dikuasai diasengnge iman, Islam, dan ihsan. Ebarai contoh to malebbi engkae hadir, iyaro diasengnge iman, narekko ripasibandingngi sibawa pong aju, iyaro diasengnge iman ure'na ri laleng ri atie. De'na riita riase. Monro ri lalengngi ero diasengnge iman. Takkoro monro makkanre. Ure karajana, ure renni'na, ure aganna. Lao yakinkangngi Puang Allah Ta'ala ri engkana sewa. Na iyaro riasengnge Islam, iyanaro batanna. Messu iyana iya rita. Rita roko, rita suju, rita tetto, rita naiya cappa'na. Koniro mompo riasengnge ihsan. Massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, samanna ritai. Narekko de' pale rullei paddiborang sengnge samanna, yakinkanni bawang makkedae naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyanaro riaseng ihsan. Narekko rullei pasibolai iyewe tellue, sibola toni tu iyaro tellu narampeangki anre gurutta riasengnge syariat, hakikat, dan ma'rifah, atau syariat, tarikat, dan hakikat. Tellu. Syariat, tau malebbikeng ke hadir, ya pokokna iyede samanna makkeda sitattellu-tellungengngi. Iyero syariat e nasoppopi tellue watakkale ri watakkaleta. Nomoro seddi tubu kassara, nomoro dua lila, nomoro tellu niat. Makkotoparo amala e, tau malebbikeng, seddi amala nasoppo topi ro tellue, dan seterusnya. Nekia tau malebbikeng ke hadir, upallisu pemeng, seddimi melo ricapai, iyanaritu at-tauhidu lillah. Jaji musti riyaggurui tongeng-tongeng ero konsep-konsep yarega bahan-bahan untuk paddibole riasengnge appassewa lao ri Puang Allah Ta'ala. Naiya pokokna makkeda Puang Allah Ta'ala nakorang malebbie, "Qul huwallahu ahad." Poadai Muhammad. Poadai. Allahu ahad. Puang Allah Ta'ala sewa. Allahu samad. Puang Allah Ta'ala riakkattai. Lam yalid walam yulad. De'na rijajiang, de'to napajajiang. Walam yakul lahu kufuwan ahad. De'to gaga newa pada, seddi. De'a newa sikupu, seddi, sewa-sewa, yarega rupa tau. Narekko napaddibolani tau iye, napaompo toni tu sipa-sipa appassewangnge lao ri Puang Allah Ta'ala. Nomoro seddi, Allahu Ahad. Napakkulle-ulleini watakkalena massompa simata lao ri Puang Allah Ta'ala, nanapabelai toi assompangnge lao ri lainna Puang Allah Ta'ala. Temmappadduani, temmusyarikeni, pokokna simata-mata Puang Allah Ta'ala bawang. Gangkanna makkeda, "Iyyaka na'budu." Ikomi Puang kusompa. De'gaga laingnge. "Iyyaka na'budu." Napaccuerini sipa de'e gaga naita paulle ri lainna Puang Allah Ta'ala, gangkanna de'to gaga nonroi mello tulung sangadinna Puang Allah Ta'ala. Nakkedana, "Iyyaka nasta'in. Iyyaka nasta'in." Idi'mi Puang mello tulung. De'gaga laingnge. De'gaga laingnge. Iyyaka nasta'in. Nainappani naisseng toni assewangenna Puang Allah Ta'ala nennia akuasangenna, kuetopa apabberengenna, naulle toni tu mello doang simata lao ri Puang Allah Ta'ala. De'na gaga nonroi mello laingnge. De'na nalokka mello di pong ajue, de'na nalokka mello ri agae, de'na nalokka, pokokna ihdinas siratal mustaqim. Idi'mi Puang naseng. Narekko tennia idi Puang laleng tu perengnga, tunjukkangnga laleng, de'na turu bottana narita lalengnge. Isseng parellu risseng, makkeda iya Puang Allah Ta'ala, de'na tergantung lokka ri amaccangenna seddi tau. Nainappani rereng hidayah, petunjuk. Koro ri lawai, ihdinas siratal mustaqim. De'to nako pole ri apangkakenna. De'to na pole ri asenna. De'to na pole ri agana. Mingka tegai pole kui ri attongeng-tongenna, paddupai parentana Puang Allah Ta'ala, niniri pappesangkana. Aga riaseng mattongeng-tongeng paddupai menurut paddissengenna, na de'na nappeso tambai. Pada-padana idi, wenni-wenninna gurutta macceki. Apa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Iya to matto-mattongengnge ri laletta. Ri lalekki. Lanahdiyannahum subulana, uwarengngi petunjuk lao ri laleng mattuju lao ri iya. Jadi, attongeng-tongeng, Pak, atau mangingngireng, Pak. Nasibawai kareso nennia attongeng-tongeng. Nawerenni tu Puang Allah Ta'ala hidayah de' narisseng. De'na dipineddingi. Nalewi sininna appakawase-wase ri lalenna atie, taccedde-taccedde, napaddeppe tokki taccedde-taccedde lao riasengnge ikhlas, gangkanna ripabbi bola riasengnge takwa lao ri Puang Allah Ta'ala. Wedding tapineddingi, to malebbiking ke hadir, narekko bunga massempajaki, utamana idi pabbalue padangkangnge. Nampaki tu salli Allahu Akbar, makkeda ututu moro gare dukku gara, tattale moro gare, kamoro gare appaluppo kamitai. Pokokna, iya de'e nangka naringngerang, narekko de' to massempajang, ringngerang maneng. Loni ti attongeng-tongeng to Puang Allah Ta'ala, makkeda mattongeng-tongeng gara lollo ri iye atau pekko-pekko. Gangkanna pede massempajang, massempajang, pede dali taccedde-cedde, gangkanna mualena nallu beto massempajang, to malebbiking engka massempajang ai. Rireddukengngi iyaro anu mappakawase-wase, maddota-dotae ri sininna parengngeranna, naselle Puang Allah Ta'ala hidayah. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Jaji iyewe ketauhidangnge ye, unsur tauhid ye, pawompo iyaro sifat-sifat tauhid. De'gaga nonroi millau. Nasaba yakingngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ad'uni, ud'uni astajib lakum." Elloko, ello doako ri iya. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'ani, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum," ila akhir. La'allahum yarsyudun. Jaji, narekko iye momponi iye sifa-sifa pura urampewe, napompo toni, napancajinna iyaro aturang-aturanna Puang Allah Ta'ala pedoman hidup. Iyaro sifat tauhid. Nasaba bersumber maneng pole Puang Allah Ta'ala. Jaji iyaro napaturungnge Puang Allah Ta'ala, baik berbentuk ayat-ayat Al-Quran maupun berbentuk ayat, hadis qudsi. Saba iyaro hadis qudsi setengah-tengahna pole toi Puang Allah Ta'ala langsung, demi nantara malaikat Jibril. Iyaro assisalangenna Korangnge. Jaji napancaji ro aturan-aturanna Puang Allah Ta'ala, termasuk ni aturanna papolewe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napancaji pedoman hidup. Napancaji pedoman hidup. Aga sabana? Nasaba makkedai, "Atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum." Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum," ila akhir. Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma nahakum anhu fantahuhu wa ma," apa, "Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Jadi, naturusinna parentana Puang Allah, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti naturusi tu parentana Puang Allah Ta'ala. Pa Puang Allah Ta'ala suroki turusi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, iyaro napassewwa sininna iyaro gau-gauna, niatna, kedo-kedona, ampe-ampena, pokokna sininna anu melo kajajiang, baik ri alena maupun saliwenna, napancaji makkeda peraturanna Puang Allah Ta'ala pedoman hidupna. De' natarima laingnge. Iya, narekko mappakkoniro, ritani tu napompo sifa'na riasengnge atturu lao ri Puang Allah Ta'ala. Atturu mattongeng-tongeng ri Puang Allah Ta'ala. De'na botanna nalalaikangngi ero parentana Puang Allah Ta'ala menurut pakkullena. Menurut pakkullena, yakke pana tongeng-tongengi niniri pappesangkana. Iyaro sifa napaompo riasengnge at-tauhidulillah. At-tauhidulillah. Nainappai nayakinkan makkeda tuoki iye, degaga tanggungi dalle'ta sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jaji, aga susai? Nasaba maddennuangngi lao ri Puang sewwae simata-mata. Nayakinkangngi makkeda aturanna Puang Allah Ta'ala menurut jancinna sibawa menurut peraturanna. Na iya Puang Allah Ta'ala de' nabbelle pappada idi. Makkeda, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." De'gaga anu tuo-tuo, lolo-lolo, kedo-kedo ri lebo'na tanae, tennia mo tau bawang. Illa 'alallahi rizquha, sangadinna taggattungngi lao ri Puang Allah Ta'ala dalle'na. Wa ya'lamu mustaqarraha, nisseng toi onronna. Wa mustauda'aha, na tegi ritaro. Kullun fi kitabim mubin. Iya manenna ro pura napannessa-nessa Puang Allah Ta'ala. Manessa-nessa lalenna petunjuk-petunjukna iyanaritu lalenna Akorangnge. Nengka menyimpang cedde tau malebbi'ki ke hadir. Ritai riwekkeda riasengnge alallahi, taggattung lao ri Puang Allah Ta'ala. De'na rilolongeng riasengnge kareso, apa, dalle, sangadinna kareso. Kareso. Dalle'e napattentu Puang Allah Ta'ala, mingka jumellana tungke-tungke tassedde tau, de' napattentu Puang Allah Ta'ala. Koni monro onronna riaseng kareso, nennia ello doang ri Puang Allah Ta'ala, sareppammengngi napaddupangekki iya ri puloe. Na de' nulle, na de' nariwerette 100 aga secara mutlak, sangadinna mappassewa pi lao ri Puang Allah Ta'ala. Jaji upakkulingi paimeng, makkeda iyaro jumellana dalle'e narengngengngi tauwe Puang Allah Ta'ala, de'na sekaligus ipattentu makkeda iko 100 rupiah sesso. Kui monro onrona karesoe, nennia ello doangnge, faqul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluh. Puang Allah Ta'ala pannilai iyaro sininna jama-jamammu. Jaji uppanna-uppanna teki makkareso, sappai iyaro nabbereangngi Puang Allah Ta'ala, napassadai Puang Allah Ta'ala, de' talolongi. Ringarang. Tau malebbi'ki ke hadir, kanangka napagguru gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle ri awa bolana. Iyaro wettuero kitta'e ri agguruye, iyede kitta Hikam asenna. Kitta Hikam. Aga napagurutta wingarang ladde. Makkeda iye lalo ko mabbokori lino ko ki dimunrimu. Wettuanna weddingpi maccue. Nasaba nabbokori ko lino moto mabbokori de musiruntu. Kadal faqru ayyakuna kufran. Cedde'pi iya tudo apakkerekengnge, akasing-asingengnge natiwi maneng te mancaji kafere. Sama ke, wah, ittaku na maddennuang ri Puang Allah Ta'ala, de narengnga. Ittaku na mabbalu sulara, de lo tarala. Ittaku na maga na massempajang matoka, maga matoka. Muttama ni ri akkaferengnge, tau lebbi kengkade massakka ri kesanna Puang Allah Ta'ala. Jadi, ya, haji, iyanaro saba'na nasuroki Puang Allah Ta'ala mellau. Mellau. Na de'na jaji narekko rekka reso. Warekki contoh, mo mannessa-nessa ke jolong dalle, dalle ko cegi makkareso. Pappada denre so'e, olo-olo bawangi. Musti de naluppo ero do anunna muttama ri timu sibawa manu'na. De naluppo musti makkareso wi to lebbi kengke hadir. Iya pada rekki jumlah. De na mappada-pada maneng, ke tassipiritta maneng, de. Iya malessi-lessi, wedding dua piring. Oh, dia kan malessi makkareso. Jadi, Puang Allah Ta'ala, beto berani itu. Jadi, aja to maddenno baka sebbo. Riwerengngi dalle tauwe sesuai dengan karesona. Warekki contoh. Nasaba degaga to tuo, sangadinna ripake dalleki ri Puang Allah Ta'ala mingka menurut karesona. Itai to degaga bolana, degaga pakeanna, degaga jama-jamanna, manre matotu mingka karesona, komidi to sampai lokka sappa nanre. Iya to miarutu. Rereng Puang Allah Ta'ala, pa iya to sappa. Puang Allah Ta'ala, koi ri kafang masse'na atinna monro. Ya. To malebbi kengkare, ana inna dhanni abdi bi, fa in khairan fa khair, atau wa in syarran fa syarr. Bahkan, wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Oh, iya. Jadi, anu, de napattentu Allah Ta'ala jumellana. Napattentu jumellana. Nappa naloki mayakinka makkeda napattentu jumellana. Wah, mesa miki nala tinro tasitengnga esso makkeda de mo pekkoga ko dalle ku matoro, kamatiro pangelli sulara'e loko bolaku. Yarega maga de najaji to lebbi kengke hadir. Mancaji pegawai ki makkeda de menre motoro tu gajiku, mo maga aja no murusu de nenre gajimu, de to nence mutarimae. To lebbi ke pokokna sesuai dengan kareso. Kareso, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluh. Iyanaro napodai Puang Allah Ta'ala, illa 'alallahi rizquha, tergantungi ri Puang Allah Ta'ala dallena, dia seng tergantung kareso panulle lolongi, to lebbi kengke. Kareso panulle lolongi. Nah, kecuali narekko wettaniro karesotana, simata-matani lao ri Puang Allah Ta'ala, weddingnge naleti pamase. Narampe anre gurutta denre makkeda, nigi-nigi maddennuang ri amala'na. Rugi tu. De'na rirennuang amala'e, tapi amala'e naleti pammase. De' namaseko Puang Allah Ta'ala ko de' amala madecemmu. De'. De' namaseko. Nasaba Puang Allah Ta'ala nawerekki ikhtiar ri lalenna lino, tennia secara mutlak. Karena nasininna iyaro nawerekki Puang Allah Ta'ala, rimintai, rielloi naseng matu pertanggungan jawab ri esso munri. Makkeda, "Pekko bate mupake matammu? Pekko bate mupake limammu? Pekko bate mupake atimmu?" Iyana nassabari matu, nasaba nennissai sukkuruki nikmatna Puang Allah Ta'ala. De'to naissengngi pakei iyaro naelori Puang Allah Ta'ala ripakkeguna sininna lanro aleta. Nasaba uropoi denre makkeda de'pa naompo iyaro sifat tauhid ri alena, gangkana de' napancaji peraturanna Puang Allah Ta'ala pedoman hidup, napakkeguna salai watakkalena. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal insi wal jinni, lahum qulubun la yafqahuna biha, walahum adhanun la yasma'una biha, walahum a'yunun la yubsiruna biha, ulaika kal an'ami." Pada-pada mi olokolo, bal adallu, yakke palebbi pusa mi na olokoloe, ulaika humul ghafilun, iyaro tau macapa. To lalai, de' naisseng pake matanna, de' naisseng pake dacculinna, de' naisseng, apa saurana? De' nalo magguru pikkoi dipake matae. Nasokkuni bettuanna ya upedde ini, nasaba pada maelokki magguru pikkogi ripake watakkale naparengekki Puang Allah Ta'ala melalui gurutta Said Musamma. Jaji upakkuling memang, aja tacippulo pola. Rugi tu. Ebara panre lao upakkuling memang narekko mabui rante, de' wedding mancaji geno ko de'na sisompu-sompu. Jaji takkegullai, apa takkulle lellai, aja lalo tassekka. Aga saba'na? Nasaba idi tonrowi onrong loe ditimpu mattaru-taru. De' tulle timpu aleta. De' tulle timpu aleta. Iya matu ko tulle toni timpu aleta, buat tassekka kita cinta idi tona timpu aleta. Lolonga toni tu, manre toni tu, gato palena tu. Ah, makkoro to wala bike kare. Narekko mappakoniro, napettui toni ri laleng atinna makkeda sininna sewa-sewa. Sininna bettuanna anu engkae. Baik makkenyawa maupun temmakkenyawa, binasa maneng. Ancuru maneng temmakkenyawa, mate maneng anu makkenyawa. Gangkanna alhasil, momponi ero pappujinna, degaga caui sangadinna ri Puang Allah Ta'ala simata. Iye pappujinna laingnge belo-belo maneng. De nancaji bettuanna penghalang untuk salewi iyaro nalokkari riona Puang Allah Ta'ala. Nasaba yakingngi makkeda, idi matu ka mateki, massara manengki sininna iya. Massara manengki sininna engkae. Mingka de nawedding dicapa-capa to sininna engkae. Nasaba napattigekki Puang Allah Ta'ala makkedae, iyatu mupakkengkae, iyatu monroiye, mulolongangnge, muagaiye, weddingngi natiwi ko lolongi ahera. Jadi pakkeguna laloi sininna iyaro engkae ri sesemu untuk lolongeng ahera. Bettuanna riona Puang Allah Ta'ala ri esso ri munrinna. Ahera bahasa Arab esso ri munri. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah." Sappai iya anu nawerengngekko Puang Allah Ta'ala, fima, ri lalenna anu nawerengngekko Puang Allah Ta'ala. Aga lo risappa? Olo? Ad-daral akhirata. Ahera. Kampong ahera. Bettuanna kutu anu nawerengngekko Puang Allah Ta'ala wedding rilolongeng ahera. Baik paddissengeng, nasaba mana pake. Ma, paddissengeng pake paddissengeng makkasi alo Puang Allah Ta'ala. Baik waramparang, pake waramparammu lo makkama alo Puang Allah Ta'ala. Baik pangka, pake pangkamu lao mattulung. Iya, gangkanna lolong pattulunna Puang Allah Ta'ala, ko to itu pokokna sappa lalo anu nawerengngekko Puang Allah Ta'ala. Ko ri lalonna iyaro weddikko lolongeng ahera. Lolongeng ahera. Aga saba'na? Nasaba naparentaki Puang Allah Ta'ala nennia napancajiki Puang Allah Ta'ala sininna iyaro bettuanna anu engkae ri watakkaleta, baik watakkaleta maupun ri saliwenna, naeloreng Puang Allah Ta'ala, de gaga rirapi nennia ripaddupa sangadinna massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Saya atau de upancaji iyaro bettuanna jinna jingnge nennia tauwe sangadinna massompa melore. Jadi baik jokka-jokkata, baik lewu-lewuta, mappaketa, mabbalutta, magata, massompa manengki lao ri Puang Allah Ta'ala. Na iya sompae natarima Puang Allah Ta'ala, niat, innamal a'malu binniyati, sesuai niat. Ko enna bara'na mabbaluki, along pulaloki. Tapadecengi natta kada uturusi perintahna Puang Allah Ta'ala, ri along puraku mabbalu. Napake appalai Puang Allah Ta'ala. Aga sabana? Nasaba iyaro along purangnge nassuro Puang Allah Ta'ala. Jadi ko malempuko nasibawai niat, berarti muturusi perintahna Puang Allah Ta'ala. Ripake appalangi topa. Manreki makkoto, minukki makkoto, to jamba makkoto, to teme makkoto, to makkasiwiang maneng lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu na Nabitta sallallahu alaihi wasallam nareng maneng ke petunjuk, baik temeta, baik jambatta, baik muttama'ta ri pasae, iya messuta ri bolae, matinrota, moto'ta, lewuta, kamana petunjuk Nabi Allah Ta'ala. Alasan, sarekkuammengngi naditurusi iyaro Nabitta, berarti diturusi Puang Allah Ta'ala. May yuti'illaha, nigi-nigi naseng turusi Puang Allah Ta'ala, wa yattaqi, may yuti'illaha wa rasulah, wa yattaqi, wa yakhsyallaha, faulaika humul muflihun, kalau tidak salah ingat. Ya, nah, jadi nalo diturusi Puang Allah Ta'ala, riturusi berarti risuruh nennia sebaliknya. Narekko riturusi Puang Allah Ta'ala, riturusi suro, nasaba Puang Allah Ta'ala suroki turusi. Riturusi Nabitta berarti risuro Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala suro Nabitta palettukekki. Betul itu. Jadi pokoknya sininna kelo-kelota, sininna wettana gau-gauta, ya pancaji manengngi amala madeceng. Nasaba iya riasengnge amala, amala bahasa Arab, kedo, pangkaukeng, kue topa ritu. Tabbagi duai, engka maja, engka madeceng. Tennia tu assaleng amala makessing mani de. De, amala maja, amala madeceng. Ya, tau lebih keng hadir. Pappada biasa rirante makkeda, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min tsalatsin." Narekko mateni ana eppona Adam, iyanaritu tauwe, mappettuni tu amala'na. Ada aseng amala, purani de naterangkangi gurutta. Tana de namulle massempajang, de namulle kedo, de namulle mabbalu, de namulle mappettuni lino. Lino. Itu, illa min tsalatsin. Sangadinna tellu perkara. Sadaqatin jariyah. Passidekka mallari. Ero biasa passidekka bicara Arab. Passidekka, pabbere, bantuan, sumbangan, sokongan, pattulung, passidekka maneng asenna. Na Nabitta sala-sala, de nasio iya passidekka mallari, makkeda ada asu passidekka mallari, de. Iya narekko iyaro bettana passidekkamu, pabberemu, sumbangamu, agamu, ekko decengnge, madeceng te napake appai Puang Allah Ta'ala. Mika narekko sumbangamu, pabberemu ko rijae, tajetti paccalana matu. Pena patettongi wettana abbalu-balukeng, kuappai. Patettongi onrong-onrong abotoreng, patettongi onrong ara-aransangeng, amala jari maneng asenna, mingka ja. Tolak di pingkai hadir. Di de to muruntuk na to mati. Maka terus paddissengengnge. Pada sappaki paddissengeng. Au ilmi yuntafa'u bihi. Paddissengeng ripake di munri matena punnana. De to nasioi Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda paddissengeng maga. Nasaba duang rupa paddissengeng. Paddissengeng maja, eko paddissengeng maja, makkongsi toko. Tajetti matu paccalana seri munri. Paddissengeng madeceng, ya pada-padanna ye wennie, insyaallah tajetti decenna. Ada se paddissengeng maja, narampe Puang Allah Ta'ala na Al-Quran malebbie makkeda, "Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaimana, wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra, wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnah." Ya nasengnge paccoba mika nasuro Puang Allah Ta'ala. Fala takfur, aja mukafere. Fayata'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Pada nagguru mia pekkoi napassarangi tau benena sibawa lakkainna. Jadi iyaro paddisseng pakkoro tette engka mappammula riolo. Nigi-nigi manai magguru appakko yo tajetti paccallanna. Ini mappagguruangi, oh, bikin kehadir. Iyanaro saba'na na de'na nakaitannya. Nomor tellu, aw waladin salih yad'u lahu, atau engka tau walad iyaro bettuanna. Ya, Pak, pertoni ko makkedi, anakna, anak eppona Adam, waladu ibni Adam, atau waladu anak bettuanna tau saleh to makessing, yad'u lahu, mello doang. Iyami yad'u lahu, mello doangengngi, nakaikka manfaat saba degaga tolo mello doangengngi tauwe sangadinna to makessing pa. Ya, dena mello doangi sangadinna to makessing pa ero, wala densa. Engka to makessing, iya to mancaji dalele makkeda di antarana diello doang to mate to lebih kita. Jaji tania makkeda anakna. Sali bettuanna ko makkeda engka anakna nawale untuk mello doangi de. Iyaro nasengnge bahasa Arab, waladin salihin, wedding tatanai baja sangadi gurutta. Waladin salihin nakira senna, de nattentu. Tania makkeda anakna menengnge anakna makkeda waladuhu salihun yad'u lahu. Engka ko de nisseng ta bicara Arab ya, apa boleh buat, maaf. Majalah mi nabaca surat kabar ya, napa ketulu-tulu tomi tu, Pak. Alena to nisseng. Jangkana naccani te dello doang. Tolo bikin kehadir. Padahal iyaro pada doang nigi-nigi cammi lo doang to matewe, de nasa pakkasiwianna. Aja na mattahiyya ko massempajang ko. Aja to na mubaca rokonna katobba Allahumma fil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ja to na de nasaba kasiamu. Ko yang doang to mate. Tong lebbi kengka hadir. Ero ripena. Jadi alhasil, narekko napettuni makkeda loka mate, de'na gaga karesona watakkalena nennia atinna ko ettoba nyawana sangadinna addennuang simata ri Puang Allah Ta'ala, nanattongo-tongengiwi padecengi bokonna lao bettuanna mallaleng lao ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi engka matu bettuanna nala bokong ri olona Puang Allah Ta'ala untuk tanggung jawab to lebbi kega. Nasaba sininna sewa-sewae ancuru maneng nennia mate maneng. Iyanaro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Iya nataja Puang Allah Ta'ala, niga kaminang makessing amalana diko. Iya tona tu napuji. Jadi, tau bikin hadir, makkeda gurutta de didengar ngamalae. Memang, tapi aja berarti makkeda makuttu ko makkama, apa dia tu kan lagi pammase, nasaba kuro mono pammase Puang Allah Ta'ala, pak nita kada, oh, matinulu makkama, perlu de mase. Narekko ceko makuttu tokko to mangko, maddennuang simata Puang Allah Ta'ala. الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadirin dan hadirat yang saya muliakan, mari kita bersama-sama menyatakan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas perkenannya, sehingga alhamdulillah pada malam yang mubarak ini kita sempat kembali berkumpul untuk ketiga kalinya dalam rangka meneruskan mudarasah kita atau muzakarah kita sebagaimana yang kita semua sudah mengetahui bahwa mudarasah muzakarah kita ini adalah di sekitar masalah-masalah tasawuf. Tentunya tiada lain kita harapkan kecuali mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan taufiknya kepada kita sekalian untuk kita semua dapat mengenali, meresapi, menghayati, dan sekaligus mengamalkan bagaimana perjalanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar insya Allah kita mendapatkan rahmah, taufik, serta Allah berkenan mendekatkan kita kepada-Nya, sehingga kelak kita akan mendapatkan ridha-Nya yang kekal dan abadi. Amin. Juga salawat dan taslim mari kita senantiasa mengiringkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga nurul iman, nurul Islam, wa nurul ihsan yang dipusakakan kepada kita semua dapat kita mengecapnya, meresapinya, menikmatinya, sehingga menjadi darah daging bagi kita semua di dunia sampai di akhirat nanti. Amin. Kemudian daripada itu, tomalebbiku iya maneng engka hadere. Setelah purani rirampe-rampengeng pekkogi riasengnge tasawuf, makkutopa paimeng alebbirna, mula-mula mappagguruangngi, kemudian sumbernya, faedahna, dan lain-lain sebagainya. Pada kesempatan ini, riparennuni mattamaiwi rampe-rampei yang merupakan titik tolaknya riasengnge paddissengeng tasawuf. Sininna tomalebbi, nasaba paddissengeng tasawuf e merupakan nataijul a'malis salihah, buanai wassele'nai amala-amala passae, amala-amala saleh, wa thamaratul ahwalis safiyah, nennia topa buanai gau-gau batin mapaccing. Maka pada kesempatan ini tentunya masero sitinajai rirampe-rampe, iyanaritu pekkogi riasengnge amala saleh, amala essa, yang merupakan titik tolak, iyarega appammulang allaleng mallalengngi riasengnge ilmu tasawuf menuju suatu cita-cita, iyanaritu letturiwi, majeppuiwi asewwanna Puang Allah Ta'ala sibawa pappejeppu tongeng-tongeng. Tomalebbi engka hadere, pertama-tama riolo parellu riajeppui aga riaseng amala. Riasengnge amala, harakatul jismi awil qalbi. Cedona tubuh kasara'e, cedona ati. Iyanaro riaseng amala. Iya riasengnge amala cedo, atau dengan kata lain gau. Gau'na tubuh kasara'e, gau'na atie, iyanaro riaseng amala. Namun engka to anre gurutta parengngi istilah lain riasengnge kedo ati. Cedona laherengnge riaseng amala, amalun, a'malun, cedona atie riaseng ahwalun. Tetapi tujuanna pada, iyanaritu cedona lanro ale mannessae riaseng amala. Iya. Warekkadana atau istilahna. Cedona atie riaseng ahwal, iyarega to makkeda amala'na toha, cedona toha atie. Kemudian, fa in taharraka bima yuwafiqu syari'ata summiya ta'ah. Narekko akedongennaro, baik tubuh kasara'e maupun tubuh, aga senna atie, situru'i, sicoco'i syariat engkae napammanariang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riasenni ta'ah, atturu ri Puang Allah Ta'ala, atturu ri surona Puang Allah Ta'ala. Iyatonaro riaseng amala saleh, amala essa. Iyatonaro matu riharapkan wassele'na untuk ritonangi letturi matu riasengnge aga senna appassewang ri Puang Allah Ta'ala. Wa in taharraka bima yukhalifu syari'ata summiya ma'siyah. Narekko akedongennaro tubuh kasara'e, tubuh alusu'e, iyarega atie, sisalai, silaingengngi, bertentangangngi sibawa syariat engkae napammanariangngi Rasulullah, riasengngi adorakang. Iyatonaro riaseng amala sala. Tennapodio Puang Allah Ta'ala, sisalai lalenna Rasulullah, sisalai pappaggurunna Puang Allah Ta'ala. Pekko perirampengi majjolo, sininna tau. Bahwa sitongeng-tongenna sininna lalengnge lao ri ahera menuju riasengnge upe sibawa salama, iyanaritu seddimi bawang tattimpa. Iyanaritu lalenna bawang Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nennia lalenna wakkele'na, tettopa lalenna ahli warisna. Sekali lagi ulangi, ko makkedaka wakkele'na Nabitta. Yasengnge wakkele'na Nabitta, itu nabi-nabi, suro-suro engkae riolona Nabitta. Mappammula ri pangulutta Nabi Adam, lettu ri pangulutta Nabi Isa alaihimussalatu wassalam. Ahli warisna Nabitta iyanaritu engkae ri munrinna Nabitta. Mappammula sahaba'na, lettu ri cappa wettu matti. Sininna tau engka hadere. Ko makkeda Nabitta riolo romai Yahudie, 71 laleng. Ri wettunna Nasrani 72 laleng. Nabitta 73 laleng. Seddimi salama. Iyanaritu naseng Nabitta, "Ma ana alaihi wa ashabi." Iyanaritu laleng uwolae sibawa naolae sahaba. Ina tabi, jadi sininna laleng-laleng. Taniae lalenna Nabitta, sibawa lalenna naolae wakkele'na, lalenna naolae ahli warisna, sitongeng-tongenna iyanaritu koloki rippeki makkedaki laleng setang mani bawang. Ya. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz dzulumati ilan nur. Walladzina kafaru awliya'uhumut taghutu yukhrijunahum minan nuri ila dzulumat. Ya. Puang Allah Ta'ala waliyul ladzina amanu. Ya. Pemimpinna, penurunna sininna to mateppe'e, yakni Muhammad sibawa to macceriangngi. Pekkogi batena Puang Allah Ta'ala pimpingi, ya, teripimpinna, yukhrijuhum minadz dzulumati ilan nur, napassui pole ri pettanna apusangnge, pettanna abongorengnge, natiwi lao ri tajanna apatiroangnge, tajanna paddissengengnge. Natosi kafir e tania to mateppe, awliya'uhumut taghut, pemimpinna mennanro, pembimbingna mennanro, at-taghut, setang. Pekko tosi batena pimpingi, yukhrijunahum minan nuri ila dzulumat, napassui pole ri tajanna apatiroangnge, paddissengnge essae, natiwi lao ri pettanna apusangnge. Jadi dua rupami laleng. Sininna tadi. Di sininna kedo-kedona tubuh laherengnge, tubuh batengnge, atie nennia topa tubuh kasara'e. Situru'e lalenna Nabitta. Situru'e paddissengenna pagguruangnge Nabitta. Berarti lalenna Nabitta riaccueri. Berarti di bawah pimpinanna ki Puang Allah Ta'ala. Sininna tabi, iyanaro riaseng atturu lao ri Puang. Iyatona matu wedding ritonangi lettu ri riasengnge upe nennia salamakeng, bahkan lettu siduppa matu Puang Allah Ta'ala. Ri lino siduppanna sibawa nasaba appejeppung, ri ahera matu nasibawa assitang. Yang namuan narekko sisala iya, iyanaro riaseng adorakang, laleng setang, accappurenna matu ri ahera, ranaka, na'udzubillahi min dzalik. Sininna tabi. Saya kira sudah jelas. Kemudian, di amala ya. Ya. Dia nagabung dende gurutta, amala, iyato amala lahereng, iyamuto amala ati. Sininna gau'na tubuh kasara'e, gau'na atie, situru'e syariatna Rasulullah, iyanaro riaseng amala. Kemudian amala e sininna tabi kadere. Ri lalenna iyae paddissengnge, yakni dihubungkan dengan ilmu tasawuf, iyanaritu tellung rupa. Tellung rupai, ya. Riaseng amalus syariah. Nomor dua, amalut tariqah. Nomor tellu, amalul haqiqah. Riasengnge amalus syariah, matti penarampe guru tariala. Yang moto sinna Pak bin Kadir, wedding dengan kata lain amalul Islam. Wa amalul iman, wa amalul ihsan. Iya moto syariah, iya moto Islam, iya moto tarika, iya moto iman, iya moto amalul hakika, iya moto riaseng amalul ihsan. Atau dengan kata lain, amalul ibadah. Wa amalul ubudiyah, wa amalul ubudah. Atau dengan kata lain, amalu ahlil bidayati, wa amalu ahlil wasati, wa amalu ahlin nihayah. Jadi, gau syariah, bettuanna gau'na pembuka syara'e. Amalut tarika, gau'na atie, wa amalul hakika, gau'na nyawae. Jadi lebih naperinci gurutta iyae. Amalul Islam, gau atunrukenna lahirengnge. Al-iman, atunrukenna atie. Al-ihsan, appedecenna yarega atunrukenna nyawae. Ibadah pakkasiwiang lahireng, atunrukenna tubuh kasara'e. Amalul ubudiyah, gau akatangeng, yakni atunrukenna atie. Amalul ubudah, iyanaritu gau'na nyawae, yakni amaradekangeng. Yarega amalul ahli bidayah, gau'na to mammula-mulae. Wedding mato syariah, gau'na to mammulae, yakni yang memulai perjalanan. Wa amalul ahli wasat, gau'na orang yang sudah sementara di dalam perjalanan. Wa amalu ahli nihaya, gau'na tau lettu'e. Jadi poncona sinna tabi mega dua tellu istilahna anre gurutta, tetapi ya manenna ro tellu. Iyanaritu aga senna nasaba tellu pokok rialeta. Iyanaritu nomoro seddi tubuh kasara, nomoro dua ati, nomoro tellu nyawa. Iya muto matu istilahkan biasa di gurutta rahasia. Siapa tabi? Jadi sekali lagi ulang, gau'na, gau madecenna tubuh kasara'e riaseng syariah, yarega riaseng Islam, yarega riaseng ibadah, yarega riaseng aga senna bidayah. Bettuanna permulaan perjalanan. Gau'na atie, iyanaro riaseng tareka, yarega riaseng iman, yarega riaseng ubudiyah, akatangeng, yarega riaseng aga senna al-wasat, pertengahan. Gau'na nyawa ina riaseng hakika. Hakika. Yarega riaseng ihsan appedeceng, yarega riaseng amararekangeng, yarega riaseng alettureng. Paggangkang allalengeng. Jadi sinna tabi kadir. Kemudian najelaskan yang di gurutta. Riasengnge syariah, fasyariatu an ta'budahu. Riasengnge syariah, musompanai, mukasianginni Puang Allah Ta'ala nasaba tubuh kasara'mu. Wa tariqatu, riasengnge tariqa, an taqsidahu. Mukattainni. Berarti menyangkut masalah ikhlas. Wal haqiqatu, riasengnge hakikat, an tashhadahu. Musaddinginnani, iyarega makkedaki mitanani nasaba pakkita nyawa. Atau dengan kata lain, riasengnge syariah, iyarega tugasna riasengnge syariah, tujuanna riasengnge syariah, bi islahi zawahiri, untuk padecengi, parakaiwi tubuh kasara'e lahirengnge. Wa tariqatu, niyatosi tujuanna riasengnge tareka, ya, li islahi dhamairi, untuk parakai, padecengi, ya, kelo-kelona atau ettona atie. Ya. Wa haqiqatu, niyatosi hakikie, tugasna, jama-jamanna, tujuanna li islahis sarairi, untuk parakai, padecengi rahasia. Dalam hal ini nyawa sini tabi kai. Ya, saya kira lebih jelas. Jadi sekali lagi, syariah naparentaiangngi Puang. Iyarega nawerengngi Puangnge merupakan tuntunan. Iyanatu, ye, assompa, akkasiwiang nasaba lahir. Tujuanna untuk parakai padecengi tubuh kasarata, lahirta. Jadi gini tau de' nassompa, de' nakkasiwiang lahir, pakkasiwiang lahir berarti de' napadecengi tubuh kasarata. Biasanya tareka, iyanaritu, jama-jamanna atie, iyanaritu parakai padecengi etto'na akkattana ri Puang Allah Ta'ala. Tujuanna iye, iyanaritu untuk padecengi angngolonna atie. Angngolonna atie. Bettuanna aga namettoreng ri amanna jama-jamanna, ri amanna gau-gauna. Kemudian hakiki itu tujuanna untuk padecengiwi rahasiata, padecengiwi nyawata, angngolonna. Sehingga tadi kali. Jadi dalam hal ini tentu madeceng ripahanna makkedae tellu-tellu ye de' gaga wedding ripasilaingeng. De' gaga wedding sileggai. Madeceng silasengenna. Pada to assilasengenna tellue unsur ri watakkaleta, makkotoi assilasengenna tellue gau. Narekko de'na wedding ripassarang ri pallawangenna tubuh kasarata, atitta sibawa nyawata, makkotoi atempeddingenna ripassarang syarea, tareka sibawa hakika. Madeceng silasengenna. Iya panna maupe tongeng-tongeng seddie tau narekko maupe tongeng-tongengi tellue unsur ri alena. Na iya topa na maupe tongeng-tongeng tellu unsur ri alena seddie tau narekko masing-masing natonangi tonangenna. Napake pakeanna, nagaukengngi gauna. Saya kira sudah jelas. Saya maka bingkadere. Kemudian, pekkogi, ya, narekko tujuanna denre riasengngi syariat, yarega riasengngi passompa pakkasiwiang untuk padecengi laherengnge. Jadi agana pokok-pokok merupakan dasar, ya, ri lalenna ya jama-jamanna. Ya. Maka gurutta islahul jawarih bi salasati umurin. Passompana laherengnge, atau untuk padecengiwi, parakaiwi lanro ale mannessae, iyanaritu tellu pokokna, ne, tellu pokok. Bittaubati, nomoro seddi, melalui tobat. Paccingiwi pole ri yamanna dosa-dosae. Wattaqwa, makaduanna, iparakai, ipadecengi nasaba tau. Sengnge tau, imtitsalu awamirillah, yakkaresoi, yattongeng-tongengi, pogau'i passuronna Puang Allah Ta'ala, kega gangka naenrengki misseng sipakkulle-ulletta. Nennia riyakkulle-ullennai mabelaiwi pappesangka napesangkangngeki. Mappammula pappesangka haranna, bahkan sampai kepada pappesangka makarona. Sehingga tadi kali, iyana maduanna. Matellunna al-istiqamah. Ya, akkette maccueriwi sunna'na Rasulullah. Gangka kega risseng sibawa gangka kega nenringi Puang Allah Ta'ala mulle maccueriwi itu. Iyana aga senna pokok, yarega merupakan aga senna, ya, pokokna riasengngi syariat, riasengngi assompa, yarega appedeceng ri laherengnge. Jadi sini tadi dalam arti kata, di dalam kita membina, apa namanya, jasmani kita, harus senantiasa kita lakukan taubat, istighfar. Kemudian kita bina dengan takwa, yakni melalui ibadah, ya, yang ketiga risseng parlu sunnah. Kemudian menghindarkan diri dari semua larangan-larangan Allah. Kemudian ampempena Nabitta, sifat-sifatna Nabitta, appakkeade'na Nabitta. Ya. Kemudian tarekae sininna to, pekko tosi bate tappadecengi tarekata, iyana riaseng allalengenna atie, tonangenna atie. Yarega to makkeda padecengiwi atitta, tettonna atitta. Makkeda gurutta, wa islahul qulubi bi salasati umurin. Untuk padecengi atitta juga tellu to pokokna. Ya, tellu to pokok. Nomor seddi, bil ikhlasi. Ya, ikhlas. Iyana riaseng akkatta tellempuang. Akkatta riakkattai naipogau seddi gau, gau ati, gau lahereng. Sininna tabi kadir. Wasirki nennia attongeng-tongeng. Attongeng-tongeng ri ikhlasta. Attongeng-tongeng ri ikhlasta. Kemudian matellunna wettu ma'nina. Asennangenna ati. De'na natajjili-jili. Sininna tabi kadir. Iyana tellu pokok. Allalengenna atie. Allalengenna atie, yarega tonangenna atie. Insyaallah, narekko natonangi, wedding, aga senna berhasil menreki matu tingkat matellue. Kemudian wa islahus sarair, ko tosi bateta padecengi rahasiata, riaseng hakiki. Bicara sati murin juga, tellu to pokokna. Bil muraqabah. Nomoro seddi, ajjelling-jelling. Ajjelling-jellinna nyawae. Tentu dalam hal ini, iga najelling-jelling, ajjelling-jelling lao ri Puang. Wal musyahadati, nennia topa musyahadana, iyarega attangngana, asabbingenna, wal ma'rifati, matellunna, appejeppu tong-tong. Iya mata dikadin. Iyana merupakan allalengeng sininna tabe. Ye, allalengeng. Ko meloki letturi riasengnge atak agasenna tasawuf. Iyana, ye, allalengenna. Ye, pertama-tama sininna tabe kade. Ko loki letturi riasengnge tasawuf. Iyarega eloki mancaji sufi. Ye. Iyapa ye? Sikurang makkedaki pokokna asera. Ye. Pertama, padecengi lahereng. Lagi tobatta, tobat nasuha ya. Kemudian tau ta padecengi. Kemudian akkattetta maccoeri sunnahna Rasulullah. Insya Allah narekko iya tellue, decengi bateta, insya Allah. Tattimpa riale matu. Kedo riale matu. Terdorong riale atitta untuk patterui perjalanan. Insya Allah ko kedoni ati joppa. Joppai ikhlasna. Makkattai tongeng-tongeng Puang. Kemudian mattongeng-tongeng di ikhlasna. De'na naita alena. Tetapi iya manenna tu pammasena maneng Puangnge. Sungguh-sungguh la haula wala quwata illa billah. Akhirna matu menreki riasengnge tuma'nina. De'na nalewa-lewa, de'na nataggiling-giling, de'na nagoyang ati. Masennanni. Masennanni. Magani? Maina masennang makkedae, madecenni angngolona. Magai namadeceng angngolona makkeda naisseng. Mabbajanni anu maeloe nangoloi. Sehingga sininna tabi kadir. Gauna, mabbajanni makkeda degaga ukuya. Kau namana Puangnge. Sininna tabe. Ko tappa matu, masennang ati dengan sendiri nakkedo nyawa. Joppai hakikinna. Ya. Mappamula muraqabah. Ya. Akhirna musyahadah. Akhirna ma'rifah tongeng-tongeng. Sininna tabe kade. Ya, saya kira. Aga senna jelas maneng ada maneng gurutta. Nappani sininna tabe kade. Amala'na laherengngi, toba'na, tau'na, akkatte'na, istiqamana. Iyatona tu merupakan sekaligus pappepaccinna. Bettuanna ada, narekko iya tellu iye kita sudah mantapkan, sempurnakan, mapaccing rialai, aga senna lanro ale mannessata. Pada toha matu sininna tabe kadir. Nakko tugasna atie nalaksanakanni, namantapkanni, berarti atitta sudah bersih. Narekko dua-dua iye bersih, dengan sendirinya sininna tabe kadir. Maccoi ri pattujunna nyawae. Nakko ri seddi wettu sininna tabe. Biasa rirampe ri sarbetta maneng. Makkeda tellue unsur ri watakkaleta. Masing-masing mappunnai, tarona makkeda panca indera. Tarona makkeda panca indra. Tubuh kasaratta mappunnai pakkita. Atitta, nyawata juga demikian. Tubuh kasaratta mappunnai parengkalinga, atitta, nyawata juga demikian, dan seterusnya. Dalam hal ini sehingga tadi, kega-kega battoa, ya, ia berpengaruh, ia mappaccoe. Narekko battoai, lebbi battoai pakkita mata ulue, napaccoi pakkita mata ati, pakkita nyawae. Iya. Tapi sebaliknya, narekko battoa tosi pakkita atie, maccoi pakkita ulue. Makko mato matu nyawae sina tabi kadir. Narekko lebbi battoai pakkita nyawae, maccoi pakkita ati, pakkita ulu. Makko to paro paimeng pakkakkasa mallolongnge ri laherengnge maccoi maneng. Iya. Ini tadi kadir. Jadi nakko makkeda Nabi sallam, "An ta'budallah ka'annaka tarah." Riasengnge appedeceng ri pakkasiwiyangnge, ye, musompani Puang Allah Ta'ala samanna mita. Ye. Bettuanna sompai Puang Allah Ta'ala, riga engkamu mitai sibawa pakkita nyawa, naccoe pakkita atimmu, pakkita mata ulunnu samanna naita to. Nah, koro sini to amikai. Ye. Iya pa naulle pakkita ulu, pakkita atie, samanna naita, engka naccoe, engka naccoe. Iya, ina ko de nakkita nyawa maka naulle samanna naita to. Sini to maccoe pi, maccoe pi. Sini to amikai. Engka sesanna de gurutta. Iya. Adonna paro kapang missengi, pahangi, pallaisengi. Teppa nalessurengi, mira makkedae, Miti Puang Allah Ta'ala nasaba pakkita mata ulukku. Iya. Gangkanna engkana lapor lao ri gurunna, makkeda sahabatku, witi Puang Allah Ta'ala nasaba pakkita mata ulukku. Najelaskan gurunna makkeda sitongeng-tongenna tidak. Pakkita nyawana tu, naccoe atinna, naccoe pakkita mata ulunna. Iya, nasaba de napatu nessengi pisahkan gangkanna nasi pakkita mata ulunna. Onro cakkana nasedding. Sininna tu amingkali. Iya. Jadi, wassele'na riasengnge aga senna? Iya. Diriasengnge amalus syariah, amalut tariqah, amalul hakikah, iyana iya allaleng. Wassele'na namatu iyanaro riaseng al-ulum wal ma'arif, iyanaro riaseng ma'rifah. Iya. Jadi, iyapa nalellettu riasengnge te ma'rifah? Iyarega al-ulum wal asrar. Iyarega makkedaki hazainul asrar, hazainul ulum, bettuanna perbendaharaan rahasiana Puang. Perbendaharaan paddissengenna Puang Allah Ta'ala di alam gaib. Iyanaritu berhasil pitau iye ri lalenna allalengenna iye. Iyanaritu syariat, tarekat, hakikat. Sininna tabi kali. Iyanakko engka tau, ebara sininna tabi kali naseng alena, nalettu riasengnge ma'rifanna, syariatna kurang beres, jangan percaya. Jakki laleng setang, ha? Jakki laleng setang umpamai. Iya. Nah, sininna tabi kali. Nah, sininna tabi kali. Nappani aga senna maloppo hubunganna. Koncona tidak bisa dipisahkan. Jadi mesti tangga pertama ialah syariat riolo. Syariat riolo. Iya. De'na di mattareka tau narekko de'na pura massyariat riolo. Iya. Lebih-lebih riasengnge mahakiki, ya jadi, ya jadi. Iyana biasa naranteng di gurutta makkeda man tasawwafa walam, aga senna? Walam yatasyarra. Nigi-nigi mattasawuf na de'na syariat. Magai? Yakke tau mancaji sindik. Mancaji munafik aga? Mancaji munafik tasawuf tu asenna. Ye. Ini masyariat de'na tasawuf, oh, kosong itu lobang. Ye. Ase kapa naruntu. Tapi man tasawwafa, ye, wa tasyarra, faqad tahaqqaq. Nigi mattasawuf tu sekaligus, ye, sibawa syariatna, ye, juga sempurna, iyanatu pattasawuf tau-tau. Dekko engka tau mengakui alena ma'rifah, na de napapole salah seddinna iya tanggana, aga senna de napapole tangga-tanggana ye, jangan percaya. Tetapi ko engka mole ye tangga ye, muto de nakkeda pattasawuf, de to nengka to, muto de nakkeda arif. Iyanatu riaseng arif tong-tong tu, to mappedeppu tong-tong ya. Sininna tau engka. Masya Allah, tabarakallah. Magiro, iyaro riasengnge ma'rifah, pappejeppu, pabbere Puang. Pappadissengeng iya. Rahasiana Puang iya. Iyapa naruleng runtu iya narekko Puangnge mparekki. Puangnge pamparekki. Puangnge pammapaccing. De' natarimai, sangadinna mapaccing topa. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Puang Allah Ta'ala pammapaccing, de' natarimai sangadinna mapaccing topa. Pappepaccinna iye tellu unsur, taiya padente tellung rupa iye. Narekko de' nariola iye tellung rupa iye dente iye, syariat, tareka, hakika, iye to marota. Makkunrai bawang issenna. Iyanaro bawang makkeda sesena idie, iye tentu maddupa-rupanni rota'ta. Iye, iye, maddupa-rupanni rota'ta. Sininna tabbingkai mattingka-tingkateng. Narekko mapaccing tongenni sininna tabbingkai tellue denre unsur, iye, bettuanna pada naolani lalenna, atau dengan istilah lain pada natonangi tonangenna, insya Allah. Yakin, iye, Puang Allah Ta'ala Puang malabo, de' napasisalai jancinna sininna tabe. Saya kira jelas, jelas ni denre iye. Kemudian, yang terpenting pada kesempatan ini, iye riakkattai. Setelah ripahami sininna tabe, makkeda allalengnge, letturi riaseng attasaupukeng, atau letturi riasengnge ma'rifah ri Puang Allah Ta'ala, itu melalui denre riasengnge amala. Amalus syariah, amalut tariqah, amalul hakikah. Nah, perlu dipaham. Perlu ladde ripaham ya. Naseng gurutta Ibnu Athaillah. De' nawedding maddennuang ri aleta, de' to nawedding riaddennuang amala'ta. Untuk palettuki lao ri ma'rifae, de' nawedding tauwe maddennuang. De' nawedding addennuang. Aleta sendiri, de' to nawedding addennuangi amala'ta. Nigi-nigi maddennuangi alena, maddennuangi amala'na, malai sanreseng amala'na, gagal ira lalenna. Cena tabe. Bettuanna dae, sina tabe. Narekko mompo ri atitta, mattedde ri atitta makkedae, usahaku kulettu. Iya. Nasaba akkamalakku kulettu, amalakku palettuka. Nah. Gagalki. De' taulle lettuki akkattai. Sina tabe. Nana bettuanna kedang tegutte Ibnu Athaillah, min alamatil i'timadi alal amali nuqsanur raja inda wujudi zalal. Saisi tanranna addennuangnge ri amala'e, nuqsanur raja inda wujudi zalal, kurannai apporioe harapangnge lao ri Puangnge ri wettu nakajadiangittai atassollang iyarega adorakang. Sienna tabingkan. Nigi-nigi tau maddennuang ri amala'na untuk palettu'i allalengenna lao ri Puang Allah Ta'ala, de'na lettu. Magi makkelokki lao ri Puangnge. Iyapa mulle palettuki Puang Allah Ta'ala pa. Allaleng mawatang iye. Allaleng mawatang. Musti allalengi alam mulk, alam malakut, alam jabarut, sininna tabingkadi mawatang. Mawatang. Jadi nakko amala'ta lao ri addennuangi, de'na kulle lettu. Tetapi addennuangi ri Puang Allah Ta'ala, kemudian riolai saba'na iyanahe akkamala'e bettuanna najellorengngi sininna tabingkadi. Jadi dalam hal ini, ya, taparessa kita. Parellu riparessa kita. Iya manenna akkamala'ta sininna tabingkadi. Puang Allah Ta'ala ga riaddennuangi iya atau pekkoga. Maddennuakki ga ri amala'ta iya na pekkoga. Paressa kita. Narekko amala'ta riala sanreseng. Au, de'kulle lettu tu. De'kulle lettu. Sininna tabingkadi. Makkutopa lebih-lebih pa narekko aleta metna, iye, aleta lo riaga, iye, riatonangi. Tidak. Di aga papale, musti maddennuakki ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro jello'na, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Iya. Dalam arti kata, sininna tau hadir, aja narita amalata. Iya, aja narita amalata. Aja to narita aleta. Iya. Tapi iga perita? Puang Allah Ta'ala. Jadi poncona sininna tau hadir. Mappammula eloki malaleng. Aja menna kita aleta, aja kita amalata, kita Puang. Eh? Bicara. Ditanya katanya to. Masengnge ri gurutta makkedae, narekko madecengi pammulatta, madeceng to matu aletturetta. Yakko sala pammulang, pammulang alalengetta, lettu matu ri alalengetta sala tu gangkanna, aletturetta matu sala to. Tania riakkatta netturi. Jaji Puang Allah Ta'ala riakkattai. Bettuanna nappaki mappammula kedo iyae, padecengi memeng ikhlasta. Aja kiakkattai lino. Aja kiakkattai ahera, tapi akkattai Puangnge. Ri wettu makkamala'ta, aja kita rita makkamala, aja kita amala'ta, tapi ite Puang Allah Ta'ala. Dalam arti kata, ye, tellung rupa ikhlas, engka ikhlas to ammeng, engka ikhlas to hassa, hassa na hassa. Ye, ikhlas to ammeng, iyanaitu nakkattai ri lalenna amala'na lino ahera. Barat nawerengnga Puang Allah Ta'ala deceng lino ceng ahera, asalamakeng lino, asalamakeng ahera. Aja kiakkattai aro. Iyatosi akkattana gasenna to hassa e, ahera bawang, de nakkattai lino. Salama ahera, upu ahera. Bettuanna makkamalai tau pole ranaka. Makkamalai na karena macinnana lolong suruga. Ye, lebih matanre cedde. Aja tu nakkattai aro. Aja naritangnga, aja narita ranaka, aja narita suruga. Tetapi yakkattai iyanatu, de laing sangadinna rio simatana Puang Allah Ta'ala. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlub. Idi po wakkattai riota untuk. Situ nggak kembali. Kembali lagi cuci, na lino hayon roye. Lino to lopaki lino. Namu de nariakkattai dengan sendirinya. Lino linona Puangnge, akhir akhiratna Puangnge. Nakko napurioki Puangnge, maka tasedding. Maka de naringi linona, de naringi akhiratna. Jelasin na tadi. Selain itu perlu tu dipaham. Namu de naringi. Wal i'timadu ala amali min adami tahaqquqi bizawali. Addennuangngi ri amala'ta, baik amala syariatta, amala tarekatta, amala hakikatta, min adami tahaqquqi bizawali. Sai-sai tanra ri aderenna patenna nessai tongeng-tongeng makkeda anu maneng lesang iyaro. De nalesang amalae. Yakko mateni tau kan pajani massembajang. De. Pajani, pajani. Aganna ni runtu matu wassele'na man. Yakkoki maddennuang koro au, tada selama engka batas waktunya. Engka batas waktunya. Yakko laba di wettunna pajani tu, de ni gasang tesetta. Jadi perlu disepahang ya. Makkeda ko loki maddennuang ri amala'ta, au engka tu batas wettunna. Iya. Amala'na syareki mate napajani. Amala'na pe mengati makkoto. Iya. Kecuali amala'na matu nyawae. Iya. Amala'na nyawae. Sini na tadi kadit. Bahasa ikhlas yakkattai Puang Allah Ta'ala, ko lettuni matu ri akhirat. Ya, yakkattai lino, yakkattai akhirat. Ko lettuni ri akhirat, akap. Inna tabi kadu. Pada itu. Wal i'timadu al karamati wal ahwali min adami suhbatin rijali. Maddennuangngi ri akaramakengnge. Nenne topa ri gaggo wati bawang. Tanranna tu makkeda to de'na pura maddaddeppe, de'na pura mattette, de'na pura massahaba sibawa riasengnge sufi. Iya. De naruntu pengalaman itu ya tu. Iya na tabi kadu. Jadi gini gilo harapkan aga senna karama, akaramakeng. Iya, betul naga sapi ada. Ya. Mappakkoki matu iyahe. Ye, weddingngi matu aga ye, aga riakkatte ri Puang iyana werekki. Ye, icemmi jokka, jongka na kilettu ri Mekka, bosi joppa aga, de na mangke pake teddung umpamanya. Iya, ri kari abbirittang mangoloi, dingin makkatte. Tanranna tu makkeda de'pa na berpengalaman, de nengka na cocok tu ri berpengalaman ni. Tetapi wal i'timadu 'alallahi min tahaqquqil ma'rifati billah. Addennuang sokkoe ri Puang Allah Ta'ala, iyanu tanra ri mannessana tau tongeng-tongeng mappejeppu ri Puang Allah Ta'ala. Napekko batena tanra-tanranna narekko to mappejeppu tongeng-tongeng ri Puang Allah Ta'ala, makkeda utawa alamatul i'timadi 'alallah, tanra-tanra to maddennuang simata ri Puang Allah Ta'ala, alla annahu la yanqusu raja'uhu, de' nakurang apporiona ri Puangnge. Idza waqa'a fil isyani, narekko tattette ri dorakangnge. Wa la yazidu raja'uhu idza sadara minhu ihsan. De' to natattamba apporiona ri Puangnge narekko nampori gau' madeceng. Jadi ko ki sadda-sadda aleta pekkogi ya. Puangnge ga hawakkatta ya gana pekkoga. Tanra-tanrana segurutta nakko Puangnge tong iyala sanreseng. De' nengkanna munduru harapangnge ri Puangnge. De' nengkanna munduru. Pogauki adorakang, tetapki mengharap ri Puangnge. Pogauki deceng sama saja. Jadi de' namaju munduru. Jadi narekko sinata bingkadi kurang mupi. Nakko puraki pogau adorakang, ye, mundur-mundur ni bateta mengharap ri pammasena Puangnge, tanratta maddennuang ira malata de' taddennuang ri Puangnge. Ye. Iyarega ko puraki pogau deceng, wa makurang-kurang ni harapatta ri Puangnge, pa maega ni decetta, ha, bala'na iyatu. Ye. Tanratta de'ki maddennuang ri Puang. Contohna sinata bingkadi. Pede maega decenna, pede maddeppe ri Puangnge. Pede pogau adorakang, pede lari maddakka ri Puangnge, tanranna to maddennuangnge ri Puangnge. Sininna tabi. Iya tanranna to maddennuang simatae, tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Ye, madoraka, iyarega napogau passurong, tatteppa ri jae, iyarega natatteppa ri decengi pada-pada, de' nengkanna gasenna, de' nengkanna pinra angngolona ri Puangnge. Magai, makkeda, engka pappejeppu riwerengngi ri Puangnge. Ye, magai, narekko pogaui aga senna, deceng, ye, pammase simatana Puakku. Narekko pogaui adorakang, aga senna appassana Puakku. Jaji amanenna gau'na Puakku madeceng maneng, jaji makkoniro batena, sininna tabi. Tapi masih munri pi rirampe iyaro sininna tabi kadu. Yang penting, ye, ripaham makkokkoe, ye, lanna pengajiatta ye. Ye. Pertama, sininna tabi kadir. Narekko tongeng-tongengki elo letturi riasengnge appejeppung ri Puangnge, iyarega riasengnge aga senna, angka matanre ri sesena Puangnge, iyanatu majeppuiwi asewwa tongeng-tongenna Puangnge, mancajie kunci bebasa'na matu ahera suruga, sininna tabi. Iyanaritu Allah. Kiparakai laloi syariatta. Kiusahakangngi maggurui, pekkogi lalenna nabitta, lalenna ahli warisna. Yang kemudian laksanakan, disempurnakan. Setelah itu, diaggurui riasengnge tarekat. Jama-jamanna tiap bombo tellung rupae. Iyanaritu ikhlas, atterru-terru, tumakninah. Setelah itu, diaggurui jama-jamanna nabitta, riasengnge muraqabah. Ye, muraqabah. Insya Allah sini, Pak. Narekko tellunna kimantappangngi, ye, insya Allah tabangi pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian, nomor dua perlu diperhatikan. Setelah riakkaresoani denre iya tellue langkah, tellue appaddenengeng, usahakangngi napawai ri atitta. Ilahan mitai aleta lalenna rekko ri gau'e. Tetapi kiusahakangngi de' iyae gau'ku sangadinna pammase simatana Puakku. De' elo'ku, de' ulleku, sangadinna ye elo ulle akkamasena, elo ulle pangnginrinna pokko lariya. Lalu, ye, ipadutunya tatap. Ye, aga macakka lino ahera. Aja'na maccoe atu. Attattaini Puangnge. Insya Allah. Ye. Aga katta parlino, nawerengngi Puangnge. Ahera, paimeng sih. Magai singkaruangngi lino-linona Puangnge, ahera-ahera'na Puangnge. Pappenyameng pappenyamenna Puangnge, pammase pammasena Puangnge. Alena pancaji, alena makkamase, alena mabbagiang, alena maddatuang, alena palettu, dan lain-lain sebagainya. Saya kira sini kami dari. Untuk malam ini, karena sudah menjadi adat ni ri pallaungetta sininna tabi kadir iyanatu, engka to acara tanya jawabnya. Saya kira Untuk aga senna, uraian rata ya, saya kira sudah cukup. Muro cedde narekko kipahammui, kitaromui, elo muki resapiwi, hayatiwi, elo muki mamalakeng, insya Allah kita akan sampai nanti ke tujuan. Makkunang sina tabi kadir yang sempat kami uraikan, mudah-mudahan ada manfaatnya buat kita semua, utamanya kepada saya sendiri. Dan sebelumnya, sebelum saya akhiri, saya berdoa. Mudah-mudahan majlis kita ini maupun majlis taklim sebelumnya, bahkan untuk selanjutnya, senantiasa mendapat rahmah, curahan taufik, sakinah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, demi tercapainya aga pada riakkattai, baik ri atuwetta ri lino, utamana ri laleng allalengetta lao ri ahera, lebbi-lebbi allalengetta lao ri Puang Allah Ta'ala, baik sebelum ahera, utamana matu ri ahera. Lebih dan kurangnya, de'to lupai mellau addampeng maega-maega, dan akhirnya saya tutup dengan doa. Ya Allah wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.